tapos Epis naman kila na Banjo rankings, eh. boy. Kikitang animal ka, ha. Kulang minsan Scam, Epes. Bayaran niyo na lang scam. 1M Banjo, baka may mag-epis diyan. Yan scams na yan, Hmm. Sagot na daw ni Kara Jo yung 1M. Kasi siya naman mag-aano eh. Gusto ko nga sa main wave eh. Yun, Makro walang nyo Kara sakal. boy. Makro nyo Kara. Kara yan ah. Gagawag mo na yung flood bro, yaman na yan. Pokeng yan, narinig na nila yan. Ayan o. Bahala Hindi, na si yung mga Banjo, gusto wala pa. mag-macro boy. Tangina mo, bingi. Yes, mga live na tayo, duy. Wala lang, para malito lang. Target lang si Kara boy. Macro niya lang. Excuse. Hindi ka ba naka-live, Tito Mick? Mga live na. We are live, everybody. Wala naman ah. Ang ina mo. Wala yun. Jo, pabi nga Jo. Pag-preso ko na, Kara. Reso ko dun sa loob. Hindi, Hindi, mamaya makapal na pag naman ano. tayo eh. Gago, makapal naman tayo. Mamaya ka na mag-preso pag tapos PK, Kara. Umego ako boy. Yan, o. Pag nanonood ng live. Anong tawag doon sa kanin? Spaghetti o nakataba lang? Ano daw? Putang ina mo. Hanap ka kausap, putang ina mo haba. Tangina ka. Tanginang tanong yan. Sikat oh. Hindi ko maintindihan. Pag niya pa yung pag-save sikat boy, bubuyog niyo yun. Lipat mo sa'yo yung ano. Saan? Lipat mo yung PLK, Banjo. Sikat boy. Ako SU, ping SU. Bubuyog niyo yun, sikat gago nagsisave po. Bibili CD to, pabili daw. Pabili ako. Sikat, Sarado. sikat. Uy, Yan, sarado. kompleto na sa akin, Jo, ah. Ina mo, ah. Sarado. 4 na box lang to ah. Ang ina mo, 3 sa akin nandoy. Hoy gago, Sikat yan, tinataw sikat. ni brawler na walang party dyan. Walang bill yung puki ng ina mo Kara. Ano nangyayari sa party? Ay, sino may ano dyan? EF costume. Ano, Papa Burns? Pahingin ako pa EF costume, Papa Burns. Magkano ba yan? Ano, GT doy. Gago 2.5 ko lang GT points ka. Ano Ano ba yun? gamit ni Pilin? Oy, pahingin ako ng EF costume, ay. 255. Si Smoke ba lalaro? Sa amin na lang si Smoke boy. Hindi ko alam kung lalaro eh. Ay, Boss, pabili tayo ng... walang O SU tayo namin na yan. nilulutan ako Epis na ng ito. city niya ni namin kakapot eh. Puking inang yan. Oh, si Tandayan eh. Putang ina ng Tandayan, no? Luther, eh, no? Asan, Papa Burns? Papa Burns. Papa Burns. Santas. Hindi, nagtitele ako sa'yo, Papa Burns. Huwag ka lang gumalaw. Wala, isa lang talaga Epes namin boy. Wala ata, isa lang ata talaga ba eh. Okay, okay Yun. na to. Amin na, Tara, Papa baba Burns. tayo Discord. Uy, wala na. Thank you. Wala, magduwal na lang kayo kala boss peps kaya. Oh, kala Boss Peps kami Para makikinig. alam nyo nasa dyan MP boy. MP lang habulin ko puking inang mga yan eh. Ay nata nila maglaro. O dito na lang kami. Kahit may ipit na tayo, no? Gago, maririnig kayo ng mga kalawak. Puking ina nyo. Dito na lang kami. Ewan sa inyo. Thank you, Papa Burns. Ilang box to? Tingnan 6 mo. lang to. Ano, bababa na lang daw kayo Discord, oh. Ano daw? Carbohydrates. Tang ina mo, haba. Tara, doon na lang kala Boss Peps sa... Arara. Gago ba guluhin yun ah. Ba magulumihanan sa inyo nagkakuman dun. Hello. Putang ina na itong rising sun na gago ka ba? Pukin ang ina mo sapakan. Tang ina kawasak. Ha? Di ba na? Sumuko na ata. Araw-araw sipag lang. Gago yung start na pala. Maglalaro pa yung mga kalaban natin, bay. Wala pa eh. Ayaw na nila ah. Masakit na ata katawan na ito. Ilang linggo na ah. Ina niya. Purot na ito. Tang ina mo ah.
Tara, angat lahat boy, angat, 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 angat. Tara, tara, angat lahat boy, tapak mid. Tara, tara. Paluin natin yung siege. Poseidon, pahingi SU. Tara, pasok, pasok mid boy. Puki ng ina mo, wala akong CD. Unreal. Di pa ata nakasave. PK ako ng PK. Kaya pasok mid lang muna boy. Wait lang ha, puki ng inang yan. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Jo, galingan mo, Jo. Ay hindi, sa atin pa rin siege no. Toblo, labas ka muna. Bibili ako CD. Kailangan dito muna tayo. Taragapang skating boy, 3 to taragapang, gapang, gapang. Wala akong nakabiling CD. Opal. Labas ka raw, smoke! Sama dun sa ano nila, Discord nila sa baba, smoke. Na pag sumali ka laban dyan. Andito ba si smoke sa atin? Andun sila smoke, ibaba kita, gusto mo? Ayun na, baba na. Kailangan dito lang muna, nagpipigay pa sila guys. Wala mo nang pipitik na MH boy, sabay-sabay tayo. Okay, pahinga muna kay Gar. Sayang pat sa labas eh. Awa sa'yo, tama ka na. Tama ka na, boss Gip. Langgar, gitna lang. Eh na boy, wala mo na mag-MH ha. Kaya lang. Tak na sila naman nag-PK. Doon yung mga hindi mapakali boy, PK muna kayo sa labas. Oh, nag-PK pa sila. Ay, Kaya mo naman sila maging maligaya kahit sa labas man lang. Kawawa naman, gago lag ako ha. Top dance boy. Pag nagsabay silang pasok, paling mo camera mo doon. Minsan kasi nalabas agad yun. Ayan, ganun mo. Para makita ka. Minsan nalabas yun. Okay pa pumasok ng mga gago. Offline nata si Liel Boy. Walang Ah. live. Offline ba? Online, online. ba naka-record lang, Sai? Ah. Kara versus Liel ang po. Di na ba? Hindi na daw ba ko contest? Ba mamaya fake news yun ha. Hindi Ay, 500 gagi, hindi pa? 500, 200, 300 lang yata. Wala, 200 plus lang. 200 plus. Hinabol ng MP Boy, pinapasakal si Kara. Tina-target lock si Kara. Hinahabol nila. Nakaraan pa nila hinahabol yan nung CW pa lang. Nung Ay, lumit nung yung CW 100 na lang, di ba? Nung Ay, nag hindi, 100. MS pala yun. Oo, MS. Di ba nung MS nung Martes, hinahabol nila. 100 na lang, tuwan-tuwa yung mga unggoy eh. Tapos nung CW agabi, pinatrabaho ko na. Ayun, di nila mahabol. Kaya niya yun, pag nasakal si Kara. Hindi nga 500, pero ang maka 300 naman yun. Tapos MMR down tong isa. Dali. Tuwan-tuwa sila magpigay sa labas pa yun. Kala mo nagtatampisaw sa ulan, no? Tignan mo yung mga chat ni ano sa'yo, ni Earl. Ah? Parang ang lungkot mo, Earl. Pag mahabol ka na, bes. Tara, Compress Car. Kalma ka lang, bes. Wala mo na pipitik. Sa likod ka lang. Kailangan, mamaya. Wala. Lumabas, boy.
Gago, nagtatampisaw sila sa labas eh. Ina mo, pag nalasitan tayo haba, umiisi-isi ka pa. Sitting pretty na naman si Tandasay, oh. Parang nasa ano lang, RBB, oh. Namamatay. Compress lang mo na ba eh. Pasok lang medyo mga nasa labas. Iina ni Sakuragi, may scouter din sa labas oh. Reyna yung daw, oh. Gago, nahabol mo yun nung hindi sila naglaro eh. Di ba pinasakal ko si Liel? Nung hindi sila naglaro. What if di namin nasa all sila yan ngayon? Utang ina na ito, mga to nagpigay na lang na nagpigay o gago. Tapos may mar pala sa labas, kaya pala nagmente kanina madaling araw, no? Binago pala, no? Binago pala. Or makahabol lang, no? Ago, ano, paldo na sila sa kill sa labas, boy. 100 kills na ba? Hmm. Naantay ata nila si Liel, boy. Ba't 84 lang tayo? 4. Sila pilin din ako online. Ayan na yung Liel, boy. Gagalaw na ata to, nakita ko na yung Liel. Oh. Import pala hinintay, no? Nagitay sila yung part. May scouter ba dyan sa mid? Puking inang yan. Ayan na, boy. Compress, boy. Tara, pitik image. Tingin mo sa likod. Pitik lang, ah. Wait lang, tang inang yan. Yung Phoenix naman bumuelta ang puta, lumabas ata. Gilang. Papaupa pa. Naglabasan. O tara, harap L, boy. Ready? Namatay ba? Tingnan mo, harap L lang, ah. O tara, trito, tara, pile, boy. Dali. Dama. Pile, boy, pile. May mga lumabas. Sige, pile. Lawaragdan, boy, pakapal. Lawaragdan, boy, bilis. Kakapasok lang ng Phoenix. Macro. Ayun sila, macro ko lang. Traffic image, boy. Tutulakan natin yung MP. Pitik nga. In 3, 2, 1, tulak, 1. Up, tulak nyo, gar. Tulak nyo, boy. Tulak. Get, tulak. May Phoenix dyan sa bilog, ha. Tulak dito, uy. Walang magbibilog, gar. Dito muna lawaragdan. Ready, harap likod. Yan na, Phoenix 1. Para Phoenix, gar. Phoenix. Get, tulak pa bilog, boy. Pasok kay Loy, mga namatay. Tulak pa bilog. Tulak. Ay, 7, boy, nasa baso. Macro ko ay 7 gar. Patay na. Patay na. Bilog. Pasok L, boy. Bilis. Pasok L pa. Dali. Habol tayo, boy. Magkaklas na naman sila. Compress gar. O, tara, pitik image gar. Dali. Paminta tayo 3, Pitas dalawa. 2, 1. Tara, baba ka. Baba. Wag nga. Angat nga dito. Agdan, boy. Angat. Dami namatay. Mga namatay, boy. Tapa kayo na mid. Dali. Liban, boy. Liban. Liban gar. Okay, liban. Dito lang, upper lang, boy. Ayun na, 3, 2, 1, baba, 1. Up, nagkagulatan, boy. Babayin nyo, boy. Baba. Bilis. Pakibilisan lang. Babayin. Okay, babayin pa. Skating na lahat. Skating. Dali, skating. Harap lower hagdan kanan, ha. Skating, boy. Pasok medyo mga namatay. Dali, skating na, boy. Skating na. Harap kanan, boy, ha. Harap kanan. Pabidya. Dali, skating, boy. Nasa bilog pa kayo, dito tayo mag-recover. Babalik tayo, boy. Ready, compress pagar. Tara, pitik image, boy. Kaliwagdan, angat, 3. Tara, angat, kaliwagdan, boy. Angat. Baka makat kayo ng Phoenix, ha. Dali. Liban. Upper lang sa kabila, boy, ha. Upper lang, gar. Dito lang. May mga nakat nga, oh. Tara, baba. 3, 2, 1, baba, boy. Babayin nyo na. Gago, nagkagulatan na naman, oh. Yun nasa gitna, oh. Putang ina mo, nakita kitang gago ka, ha. Ito pa, habol. Tulak. Boy. Nawala si Liel, Phoenix sa boy. likod, ah. Tulak pa. Ayun, si Liel, nasa bus. Kanan. Ito, tatawa ka lang ang booking. Ina, matakbo.
Gago lumabas. Harap boy, kanan, Phoenix pa, Phoenix, Phoenix. Lawaragdan ta, kita. Pasok kayo, lumahan mo tayo boy. Harapan nyo, Phoenix boy, lawaragdan. Lawaragdan boy, lawaragdan. Tapal, ready man. Tapalan nyo gar, tapal boy. Yun lang ang haba ng ginapang. Ge, pasok kayo, lumahan mo tayo boy. Ge, palagpa dyan, palagpa, lawaragdan. Ge, busin nyo boy. Tang inang bilis manakbo ni Liel, nawawala sa paningin ko gar. Nagte-teleport boy, tang ina may ultra instinct. Ragdan boy, gapang yung makapasok lang sa lubong na nga. Medyo ambulansya nga boy. Yan, dyan lang, crossing lang. Ano. Tara, pitik agad damage boy, pitik, ready. Tara damo, 3 to, tara damo boy, pamid. Pamid gar, pamid boy. Pamid pa boy. Pamid lang, skating boy, skating ah. Skating tayo papal, skating. Skating gar, Bob. Eto, skating Phoenix boy, skating lang, walang habol ah. Skating lang boy, skating lang. Cut nyo nga, ready, 1. Up, cut nyo, lawaragdan lang, wala mo na angat ha. Wala mo na angat boy, busin nyo muna yung nasa baba. Tara, angat na boy, putang ina boba. Angat na, reso patay tayo. Angat lahat boy, angat lahat. Wala akong vision na MP boy ha, sa mid pumasok yun, hindi ko na alam kung nasan sila. Reso patay best, pareso ako. Angat na lahat boy, maipit kayo dyan boy, tingin kayo likod nyo ha. Tingin kayo likod nyo. Saan kaya yun? Nakala Tito Mick. Saan kaya yan? Compress boy, ragdan. Tara, pitik kayo mage boy. Pitik boy. Saan kaya? Wait lang, titingnan ko lang yung compass nila Banjo. Makita. Tara baba, skating boy, 3 ton, tara baba. Baba gara. Tulak bilog boy, tulak bilog, ready. Tulak nyo 1. Up, tulak gago. Tong ina mo, miss yung ko, tornado. Tulak pa bilog. Harap likod boy. Sayang MP. Compress boy, compress. Ay, Pwede na-mid. sa pa. Harap likod, ready. Harap lang muna boy. Boy, wala mo na mag-skating. Pitik MH boy, tutulak natin yan. Pitik nga. Kaliwa, in 3, 2, 1, tulak. Sila yun, nasa kaliwang pader. Hagay, tulak naman. Up, ito, puking ina mo. Tulak pa gar. Na-cancel yung mga kasi ko. Puta, tulak nyo boy. Tulak nyo. Tulak pa boy. Tulak pa. Mga epis na yan ha. Abol pa MH boy. Balik na boy. Balik na. Pasok medyo mga namatay. Compress boy, pwede. Makro, pakihanap. Dali boy, dali. Gagalawagin tayo. Tara, pitik MH gar. Pitik. Ready, kanan nagdan na nga. 3, 2, angat na boy. Angat gar. Angat, dali, angat na boy. Liban. Baka may Phoenix dyan ha, liban na. Liban na boy, dali. Magka-clashing ata sa bilog to. Upper muna paapal. Paapal boy. Ready, tulak tayo bilog ha. In 3, 2, 1, tulak bilog. Kaliwat kanan boy. Tulak nyo. Ito na. Ito, kanan. Abulin nyo 1. Up, nagka-clash na rito. Abulin nyo garoy sa kanan. Wala papasok na bilog boy. Nandito. Tulak nyo pa. Balik boy. Crossing. Balik na. Crossing boy. Dali. Gitna ng lower ragdan boy. Dali. Makro ko. Nagpuhan patay Wala eh. tayong vision boy. Tara, pitik MH ga, ready. Angat tayo kaliwa. 3 to, tara, liban pa mid boy. Angat. Liban pa mid. Nag-mid. Upper mid lang. Pabiya ako dyan. Kapal saglit, bes. Baba tayo ha. In 3, 2, 1, tulak bilog. MP dyan. Tulak nyo bilog. Tulak bilog. Tulak boy, ready 1. Up, tulak nyo, walang bypass boy ha. Tulak pa. Tulak gar, tulak nyo boy. Tulak, linis tayo. Tang ina mo, Lelo, anong ginagawa mo dyan ha? Ayun si Lel boy oh. Ito, nasaan? Makro ko boy, makro ko. Ay, napatay. Isa boy. Pabilog papasok mid boy. Sumasama na sa 1 command yung boy, si Lel. Banjo. Para Nasama na. hindi makita na. Phoenix Tara, na harap. Up, sipahin nyo boy. Nice one. Putang na kayo na yan boy. Hindi pa nagpa-PMH ha. Wag lang dito garo. Compress boy, dali abulin natin MP boy. Compress na, wala na abul na MP. Tara, pitik tayo MH gar. Yun lang, patay si Otis. Baon ka na, file tayo. 3 to, tara, file. File boy. Angat. Angat gar, angat. Angat boy, angat. Papal nga upper mid. Ready, liliban tayo sabay-sabay. 3, 2, tara, liban. Putang ina, nauna na kayo boy. Nauna kayo dyan. Tulak ko, sabay ba kayo? Puta na, tulak nyo. Tulak. Tulak pa. Tulak. Malayo yung Phoenix boy. Tulak nyo. Tulak nyo gar. Tulak pa.
Pili, oh. Ipatol ka, boy. Si Lela to sa taas, oh. Chain kick, pukin ng ina mo. Abulin niya, boy, dyan. War machine, di ba dyan? Yan o, puking ina. Patay to, bes. Balik, Putang ragdan ina tayo. mo, Ayan galing yun mo, sila doon. sipa. Ragdan, patulak ka tayo, pael, 3 to tragapang pael. Pasok yung mga namatay. Gapang na, boy, may image pa, oh. Gapang, gambas tayo. Bas. Gas, bas. Ayan, patay si Leel. Nabili laban dyan. Puta na wala na image yung nabusan ng ina nga. Trapit ka image, Gar. Ready. Tara, 3, tantra pa mid, boy. Dito kalsada lang, kanan. Kalsada lang. Okay, kalsada pa, boy. Wag mo na kayo magdama. Dito lang. Ilang Gar. Off track lang, ah. Dito lang, boy. LBC lang, boy. Ready. In 3, 2, 1, tulak. Skating, boy. Skating, nag-clashing na sila, boy. Skating 1. Up, tulak nyo, Gar, oh. Okay, linisin nyo muna to. Skating, clashing, boy. Skating, boy. Skating. Tulak nyo pa. Hanggang ba. Taxi, boy. Taxi. Tangina mo lapag. Latag si Jepoy Dison, boy. Oh, balik. Harap likod. Lower ragdan, 1. Harapan nyo. Gago lang. Nagre-report, Gar, ah. Lower ragdan, boy. Lower ragdan pa. Gar. Follower pa. O, linis. Pasok mid yung mga namatay. Compress ngayon, skating na, boy. Dali, wala na IMA, Cigar. Pasok mid mga namatay. Gapa nga pa mid, boy. Dali, yan. Okay, crossing lang, boy. Dito lang, makro. Makro, boy. Skating Phoenix, na nga. ah. Ayaw nyo lumapit. Pitik image, Gar. Pitik, tulak bilog. 3, 2, 1, tulak bilog, Gar. Tulak nyo, 1. Itabol na to. Nagbops yung Rising Sun, gago. Tulak. Tangina, pinaukigan kayo sa mukha, Gar. Pag ganun. Press Gar. Harap likod, boy. Makro ka muna. Wala na lalabas na yung skating, boy. Huwag niya na bulin yung queen. Dali, reso patay muna. Reso patay. Boy, reso patay. Wala na dyan. Dito na. Gilang, may mga namatay, oh. Tara, pitig image, Gar. Ready? Makasalubong nyo dyan, Badyo. Nasa LOC at rito, tara, angat L. Angat tagdan, boy. Angat tagdan. Nandiyan na ba? Angat, ito, 1. Up sa taas, boy. Angat nyo. Tangina mo, nakatingin ako sa baba. Angat, boy. Angat. Gago, boost tayo, Gar. Angat pa. Kaya pa, boy. Boost pa sila. Boost pa. Angat pa, boy. May Phoenix sa likod nila. May L dyan, oh. Upper mid lang, ah. Ready. Nasa L yung Phoenix pumasok. Reso patay nga. Baba nga kayo pa mid, boy. 3 to, tara, balik mid. Pasok mid yung mga namatay. Baka na. Balik mid. Balik mid, boy. Okay nang ina mo, nagkagulatan, gago. Sa baba ako nakatingin. Uminto kasi sila Banjo, eh. Kala ko nakasalubong nila, eh. Compress pa, boy. Wait lang, kakapasok ko lang, Gar, ah. Tara, pitik image, Gar. Ready? Kaliwa, 3, 2, ang kaliwa. Baba lang, wala angat dyan. Okay, baba. Damo. Okay, damo, boy. Okay, tulak nyo, boy. Phoenix sa taas, ah. Okay, balik ka, wag. Dito tayo, kalsada, boy. Kalsada. Makro ko lang muna. Baka din sa taas, dumaan, eh. Saan dumaan? Tingnan mo nga, image ka. Already, lower ragdan tayo mid, 3 to, tara, lower ragdan mid, boy. Lower ragdan mid. Dali, angat to. Angatin to, angat. Ready, angat, boy, 1. Ayun na, nag-glass na, angatin nyo. Yung archer sa likod ng Phoenix, ha. Angat pa, boy. Ina, naunahan ako magmakasin, ha. Angat pa, Gep. Tulak nyo. Tulak pa, reso patay tayo. Wala na, balik na, upper mid, boy. Upper mid na. Wala na yan, puro epis na yan, boy. Reso patay dito, boy. Reso patay, wala mo nang babangon, ha. Upper mid, God. Dali. Habol tayo, boy. Tara, pitik na image, boy. Ay nila dumikit, eh. Tara, liban pa, L. 3 to, tara, pael, boy. Pael. Nagar. Kala ko susundan ng MP. Okay, lower lang, ha. Lower lang muna, boy. Lower lang. Makro ko. Ready? In 3, 2, 1, tulak, Gar. Tulak nyo, boy. 1. Up. Gago ka ba? Tendo, tanga. Tulak nyo. Gago, di mo maunahan. Pukin ang ina mo. Nguso lang nauna sa'yo. Tulak nyo, boy. Tulak nyo pa. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Pasok kayo larap likod. Compress na rito, Gar. Galing nga rin Phoenix, medyo malayo yan. Kaya mabilis tumakbo yung mga yun. Tara, pitik kayo, Miss Gar, ready? In 3, Wait. 2, 1, tara, baba, boy. Okay, baba pa. Kanan tayo, liban tayo para. Okay, kanan, liban para. Huwag na yung magpatira dyan sa Jage. Ina, may slow dyan. Boy, abot ba ako dito nyan? Okay, nang ina mo, sino ay tinira? Liban, baba lang, boy. Baba. Lower. In 3, 2, 1, angat, boy.
Angat gar, angat. Hello mga to, kadyo, yung mga FS boy, lower lang ha. Wala mo na angat dyan, lower, papemits oh. Ayun o, angat na boy, angat boy, nag-clash. Boy, angat taas, ready one. Up, nag-clash yung gago. Gipa, ubus sila sa Phoenix, gago, nataranta sa UG po, kay sa SG pala, sorry. Balik. Upper right. Party ni Liel nasa baba. Gilang, kaya na nila ba dyan? Upper Left agdan side, po, hindi pa-premise tumira. natin to. Upper na. O, pitik image gar. Gilang, upper lang bay. Wait lang. O, tara, liban mid. 3 to, tara, liban mid bay. Liban mid. Uy, gagon. Napatay si spammer boy. Benta ka. Upper mid papal. Upper mid. Tara, 3, 2, 1, baba boy. Tulak bilog. Tulak boy. Tulak, ayun o, cut, kanan. Kanan boy, bilis talaga na ito. Kanan nyo pa. Kanan pa, padamo. Kanan pa, padamo boy. Gaya, kanan pa, padamo boy. Gaya, kanan pa, damo lahat boy. Damo, compress macro ko, nasa taas MP boy. Harap, lower agdan. Harap, tapal nga lower agdan boy. Macro ko. Ay, Ready napahawa one. na. Tapal lang ha, walang angat boy. Wala tayo image, compress. Compress muna. O, tara, pitik tayo image gar. Ready. Angat niyo dati to boy. 3, 2, 1, angat boy. Angat. Ready. Angat boy, 1. Up, tato mga to. Puking ina nyo. Tanginan yan, di makasir. Cancel ka gago. Tulak. Ubus yan ha. Balik, upper mid boy. Reso lang. Umiwalay na ulit sila Liel Sai. Umiwalay na ulit. Okay, Ah. Banjo. Sali nyo na ulit. Upper mid boy. Upper mid. Reso pa tayo. Huwag nyo sundan yun nasa baba boy. Ibang command yan. Ay na Phoenix, sarap Pasok, natin. harap pa one. Up, tapa lang. Okay, nice one. Pitik nga image, pre. Baba tayo, 3 to, tara baba. Tulak bilog. MP pa. Bilog na boy. Bitaw na dyan. Bilog. MP pa boy. Tulak nyo. Ready one. Pita Bulengar ha. Okay, palag nyo boy. MP pa. Aray ko. MP pa. Tulak nyo. Pasok mid lang mga namatay. Walang image to mga to boy. Lamang kayo dyan. Yung Ipa, Liel nasa loob ah. tulak pa. Wala magtitira back boy. Sa bilog kayo maglaban boy. Bilog clash boy. Asa si Lil. Patay na ni Banjo. Sige pa, putang inang yan. Putang ina mo, angas mo. Napapasok mid mga namatay boy. Si Pili. Yung pili. Putang ina mo, Starfall SP, bago yun ha. Pasok mid boy. Ana Talo nyo mag-drop pa. ng SU Sai. Spammer kaninong party yan? Tara, pitik image ka, ready. 3, 2, 1, upper agdan boy. Upper kanan. Ha? Kanan. Dali. Upper lang pa pala. Wala mo naliliban. In 3, 2, 1, liban. Liban boy. Upper lang ulit ha. Upper lang ulit boy. Corner na to. Upper lang ulit. 3, wag. Phoenix yun eh. 3 to, tara Ayun na. baba. MP boy, 1. Babayin nyo boy. Nagkagulatan na oh. Baba. Babagar. Gagong tagal nyo baba boy. Ge, wag nyo itindihin yung Phoenix boy. Umikot pa yun. Ge, babayin nyo. Tulak nyo pa. Tulak nyo boy, bilog. Maliliguran na kayo ng Phoenix. Ge, tulak nyo. Palag pa ng boy dyan oh. Palag pa boy. Ge, tulak pa. Pasok ka rin mga namatay. Bilis. Par tayo, kita. Pasok R. Ge, hindi alam ng Phoenix susa ng clash boy. Sabio. Di pa tapos clash nyo dyan. Inabot na kayo ng Tapos Phoenix na. boy. Archer sige. party, naka-clash. Utang, ina mo, ang galing, may looter na naman na speed up ang puta. Tang ina nyo talaga, lalaan nyo boy. Pitik nga Miss Gar. 3 to, tara baba. Okay nang ina, sino kaya yun? Di mo alam kung nananarantado, ano eh. Walang SU eh. Baba boy. Giliban tayo pa LPL. Makro ko, kaliwa. Gay, kaliwa pa boy. Kaliwa pa Gar. Dito lang, gitna lang boy. Gitna lang Gar ah. Ayun sila sa taas oh. Ready. Ayun sila sa taas oh. Tara, pile tayo dito. Tara, angatel boy. Angatel. Angatel Gar, pamid na yung MP ha, Banjo. Angatel, lower lang boy, lower ragdan pala, sorry. Tara, Flashing pitik na image Phoenix. Gar, angat tayo. 3, 2, 1, angat. Phoenix boy, kinla sila ano. Ubus pa nila. Ge, pamid boy. Ge, pamid, tulak nyo. Ito na, saan nag-clash yan, Gar? Sa mid na. Ge, babayin nyo nga boy. Baba. Ge, andyan ba? Baba. Kabila side. Taxi boy, papulis. Papulis Gar, ready. Tulak pa, 1. Up, tulak nyo, police boy.
Nice one, puki ng ina mo. Tulak, tulak, tulak. Ge, linis tayo, linis tayo, linis tayo. Taxi kita-kita, boy, ah. Huwag nyo nabulin yan. Morticia, Eleanor na lang yan, boy. Taxi tayo. Taxi. Wala nga eh. Tagpuan patay na naman si Liel. Oh. Ako, press boy, reso patay. O, tara, pitik image ga, ready. Kaliwa tayo, 3 to, tara, tagos nga, tagos nga. Kaliwag dan, angat. Gaya angat, boy, angat, angat, angat. Nagkaliwa yung MP, boy. Gaya angat, angat, boy, liban, liban, liban. Upper left. Upper left muna, ah. Wait lang. Kinasabay sa wave natin yung mga kulangot, ah. Ready, 3, 2, 1, tulak ka dyan sila, boy. Tulak, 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 ilawan. Up, tulak nyo, gar. Pukin ang ina nyo. Tulak, bilog. Tulak, tangina, tulak nyo to. Naka-slip ka pa dyan, bobo. Kalabas na kayo, pukin ang ina nyo. Wag na kayo maglaro, mga tanga. Tulak nyo, gar. Tulak, tulak, tulak. Yung i7 sa gitna, boy. Tsaka yung kalo. Pansinin nyo, patay na ako. Pasok kayo yung mga nadali. Pasok kayo, meron pa ata tumitira sa gitna. Tangina. Para tayo, one wave ang puta. May nakabukod sa baba. Harap Ay, na likod mo Phoenix nga. likod. Harap muna, red one. Up, gago, tinulak na iba, boy. Sige, papalagbagar. Tulak nyo nga, tulak nyo nga, tulak nyo nga. Ambulansya side lahat. Ambulansya, ambulansya, boy. Ambulansya, ambulansya, ambulansya. Makro ko na, boy. Makro ko na, papasok yung Osigar. Ambulansya, boy. 8, 7, pitik MH, 6, 5, 4. Tara, tulak tayo. 3, 2, tara, tulak, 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 bilog. Ready, 1. Up, pukin ng ina si Lil. Sa kapunta to the moon. Pukin ng ina mo. Tulak, boy. Tulak, tulak, tulak pa. Lilis, boy. Tang ina, sama-sama kayong masakal. Mga pukin ng ina nyo. Pasok, El, boy. Pasok, El, pasok, El, pasok, El, pasok, El. Ha? Not today, Liel. Not today, bro. Compress, boy. Pasok, Pel. Outage, pasok, pasok. Putang ina talaga. Ang angas talaga. Ang dami Angas, na. no? Angas ng looter, no? Putang inang yan. Angat nga mo, Yagdan. Tangina, tigas ng mukha ang puta. Ang ina mo. Sino ka man? Gago ka, Phoenix, maputulak ah. ka ng Phoenix, hindala sa kaliwa. Phoenix. Sige, tulak ni boy. Tulak, putang ina, may atrasan pa ba kayo? Wala na kayo atrasan, tulak nyo. Dito na ako sa gitna. Oh, upper mid pa. Upper mid pa. Reso na lang patay dyan. Upper mid lang. Upper mid lang. Asan? Yun lang, upper mid lang. Upper mid lang, boy. Wala akong pinapababa. Kabilang side natin, MP, ah. Dyan na nga. Pumasok na riyan eh. Hindi natin tutulak. Tara, pitik MH, boy. Bababa tayo skating. Uy, gago. Ano yan? Ay na, pushing sila, gago. Gid, tapalan nyo, boy. Wala angat dyan. Tapalan nyo. Gago, nagsisipa kayo dyan, boy. O, tulak nyo na, boy. Tulak nyo na, gar. Tulak. Tang inang yan. Tulak, gar. Tulak pa. Gago, may mga nakalubog yung Xavier, oh. Oh, Boy, pre, may oh. nakalubog. Tulak nyo pa. Ready. Gapang tayo pamida. Pasok mid mo. Wag. Upper nga. Balik kayo dito. Upper agdan, boy. Tapak lang muna kayo, mid, boy. Pumasok yung MP dyan. Tapak lang muna kayo. Upper lang. Sino mga boy dito? Tapak lang, ha. Tapak pa kayo. Tara, pitigan tayo, Mish, boy. Pasok kayo, boy. Pasok. Bilaan yung sarili nyo, boy. Ready, baba tayo kanan. 3 to, tara kanan, boy. Kanan. Wala magigitna, boy. Kanan, makro. Makro, kanan, boy. Kanan muna. Ready, rap. Ready, 1. Up, tulak nyo, boy. Wasak pa. Pukin ang ina mo. Aking kayo, mga tanga. Ito, babae, boss nyo. Tulak bilog, boy. Malilig na kay Phoenix. Dali, tulak bilog. Boss! Tulak na bilog. Dali. Gago yung Phoenix na dyan lang sa taas. Oh, si Leo, Kaya ang patay tagal naman. nyo kasi harap likod. Ready? 1. Up, tulak yung mga na boy. Get, tulak yung skating, boy. Bahala kayo dyan. Tangina nyo, pinapatay ko muna kayo. Ayaw nyo dumikit eh. Pasok midline mga namatay. Pasok mid pa, boy. Gago sigat, oh. Pasok mid pa, boy. Gago, negative MMR yung Liel. Tara, pitig MH, gar. Ready? Nag-elo si A3 to, tara, angat L. Kaliwa. Angat, boy, angat. Liban, boy, liban. Baka magkagulatan, ha. Liban. Yung mga nauna dyan, puking ina nyo. Ito na sa'yo, akit na to. Wala dyan, tapal, tapal, boy, tapal! Gago, sumipa kayo, puking na, baba na. Baba na. Gaya, abol. Putang na, wala yung titira, boy. Lahat mamamatay, puking ng ina nyo. May namatay ba sa atin? Parang wala. Wala. Makro, ambulansya na lahat, boy. Taxi, ambulansya, boy. Dali, sundan sila banja. Dito lang. Compress pa. Tara, pitik MH, boy. Ayaw na maglaro ng MP, gago. Boy. Tara, 3 to, tara, baba, boy. Lagaryosi, baba. Pukin ang ina nyo.
Gago ba? Liban agad. Liban, boy. Puto, Liban, ano. Gar. Liban. Liban. Pakapal agad. Pakapal agad mo, baboy, ha? Sasabayan natin to, ha? Pakapal. In 3, 2, 1. Tulak. Spread agad. Kasalubong yan. Palabas pa lang ng bilog. Eh, natulawan. Up. Salubong ang pukin ang ina niya. Sa si Lelo. Tangina mo. Tulak niyo, boy. May Pukin Phoenix ang pa. ina pati sila. Phoenix. May Felix pa sa kanan, boy. Palag. Uy, gago. Wala magbibilog. Aray ko. Gago. Tulak niyo, boy. Kanan. Kanan pa. Linis. Tapakarlat. Tapakar. Gapakar, boy. Nice yun, no? Pumasok Kumukombo. MP, ha. Gapakar. Ayan na, pumasok na, boy, ha. Ge, tapakar, boy. O, tara, pasok, R. 8, 7. Lalabas yan. 6, 5, 4, 3. Emish nga. 2. Labas, di ba? Patay yung isa, gago, patay si Liel. Gago si Liel pa yung namatay. Ang dami mamamatay siya pag gago. Ayun, no, tangina mo, hitman ni Mayor, oh. Kitang-kita, puta, looter na speed up, pukin ang ina mo. Itig Emish, boy. 3 kontra baba, pukin ang ina nyo, ah. May namapya ka, guys. Angat, boy. Angat. May libreng medal na kayo, di pa kayo bumili ng speed up, ah. Upper mid, boy. Wait lang. O, tara, liban pa, Trito, tara, liban, dali, ito na, oh. Liban, pesto, harapan. Harapan yung gar, pukin ang ina mo. Tulak mo. Tulak, boy, nasa likod nila, Felix, boy. Tulak pa hanggang L, boy. Tulak, hanggang upper L. Bako na yung namatay, boy. Kita tayo sa L. Palag pa dyan. Palag pa, tulak, boy. Akin yung speed up mo, pukin ang ina. Tulak, boy, upper L, kita. Naubos yun na yung Phoenix. Boss na. Baba kayo, bas ng L. Pasok L mo yung mga namatay, boy. Bas ng L tayo, bas ng L. Sino yun is? Bas. Ge. Gaya mo sila dyan. Di tayo abot, boys. Pukin ang ina kasi may mga looter na speed up dyan, eh. Tara, pitigay may Gar. Tara, mid tayo, 3. Tara, mid na, Gar. Yung si boy. Tara, mid tayo. Dama. Gaya, tulak, boy. Skating, Gar. Gaya, tulak pa, pulis, boy. Diretso nyo, papulis, Gar. Wala nang sisilip ng bilog, gago na SAR sila. Gaya, papulis pa, boy. Huwag kayong magdamo, Gar. Dito lang, masama yan. Dito, papulis, boy. Master Seng tayo. Dali, papal, papayami sa LPG, boy. Ito, Felix 1. Dito lang, palag dito lang mag-clash. Sige pa. Putang ina. Reso agad pa tayo, boy. Dali, sa MP, boy. Gilang, clash nyo dyan. No, compress, macro ko LPG. LPG, boy, compress, reso pa tayo. Pida pa nyo, boy. Pitik kayo, Miss Gar. Pitik nga. Wala mo nang gagalaw. Silipin ko lang, ha. Wala mo nang gagalaw, boy. Wait lang, boy. Wait lang, wala daw. Pamid nga. In 3. Tuan, pamid nga, boy. Mid. Skating. Geto lang pa, skating pa, boy. Nasa baba tayo, mga gagat. Skating nga. Papal nga yung skating, boy. Wait. Opras tayo skating. Angat nga ta, kaliwa. 3 to tara, angat kaliwa nga ta. Tang ina nasa niya. Salin yung sinuwa. Liban pa. Naglag ako Tayo sa'yo. kami sa kabila, ha? Ayun, saan gagan? Asan, Ako. kabot na iwan Patay ka sa dyan. Renz. Ina mo, Naglag. upper nga lang. Naglag ang pota. Lag. Wala Job. dito. Ayun sa baba. Pitik mo dyan, ready. 3, 2, 1, baba. Habulin nyo, boy. Gaya, habol, boy. Habol. Tulak nyo. Pasok ka na lang mid-range. Gaya, tulak na yan, nakataguan. Puki na nga sila Banjoy na habol. Gaga. Tangin. Tulak nyo, boy. Putang ina yung gago galit sa inyo, bes. Dito. Si Liel, Sai. Gago nakatakbo. Pael, boy. Pael. Habulin nyo. Puki na mo. Andito yung preso, boy. Patay ka na, may starpol ka pa. Putang ina mo. L. Pasok L yung mga namatay. Reso. Nareso saya, nareso Liel, ha. Asa na, Ito dito pa rin, nareso. Pael, boy. Pael. Puki na kita. Nag-SP. Hindi. Ayun, na-trade yan, Sai, ha. Itabol na. Patay. Phoenix sa likod. Phoenix sa likod. Phoenix, gago. Ang ina nyo, gago. Pasok L yung mga namatay, boy. Pasok L. Laptop. Dahil.
Paso L, boy. Paso L. Dali. Compress nga. Bas. Dali pa. Ayaw mag-drop na SU dyan. Puking ina niya. Pabi ako, Jo. Thanks. Tara, sige, Mishgar. L. 3, 2, 1, tara push. Kanan, boy. Kanan. Kanan nyo. Dama. Tulak pa. Ready, one. Up, oh. Cancel Tulak. na si Tendo. Phoenix boy, ha. Tulak nyo. Basta tayo lahat mag-clashing, boy. Makro ko, bas. Sarap likod. Basta, harap likod, boy. Babalik tayo, 3, 2, 1, tulak pabalik, boy. Ala, Phoenix 1. Up, pukin ang ina mo. Palag, boy. Phoenix pa. Palag pa, boy. Palag pa, gar. Phoenix. Phoenix pa. Okay, buso nyo, boy. Mahaba pa yung miss nyo, gar, oh. Already, compress. Gasolinaan, boy. Makro ko, linis na ka dito. Tapakil, 5 ka namatay, boy. Tapakil, pitik image lahat, boy. Pasok L, boy. Pasok L. Pitik image, dali, 3, 2, 1, tulak, bilag, Andiyan MP, boy. Tulak. Kita mo na yan, ha. Ready, 1. Up, si Lil, gago, prito. Putang ina ka. Tulak na, boy. Tulak pa, boy. Linis. Putang ina nyo. Linis, gar. Linisin ang mga kalat na basura. Pukin ang ina nyo. Ginagawa nyo, gar. Nag-upgrade na si, ay, ano na, Reso. Nareso na. Yeah. Ah. Ilang gar. Compress. Pasok L pa, boy. O, tara, pitik emis, gar. Pitik. Dali. 3, 2, 1, bana, boy. Baba. Gago, saan punta? Baba, gar. Gar. Ang layo nun, Soy. Okay, na, may looter doon. Baba. Liban, boy. Bilis. Liban, gar. Liban. Wala, di ata tayo abot. Liban, boy. Liban. Lower. Lower, gar. Papal. Dali. In 3, 2, 1, angat na, boy. Angat. Makasalubong nyo dyan, ha. Angat na, gar. Angat na, boy. Angat pa. Gago yung Phoenix, boy. Tulak nyo. Nag-class na sila. Wag, tulak, boy. Classing, may Phoenix pa. Gago, saan galing tong iba? Tulak, boy. Okay na, tulak, gar. Patay na naman, oh. Bas. Compress, boy. Pasok ka rin mga namatay. Ay, 7 pa. Tara, pitik image, boy. Pitik na. Bababa ulit tayo. 3, 2, tara, baba na, gar. Baba. Gago, babae nila yung Phoenix, boy. Mukhang maghahati na naman tayo. Liban, boy. Liban. Liban, gar. Liban. Liban, magka-clash na naman dun. Wala. Putang ina. Banjo, magabang na ISR. Nag-aabola na sila. Tulak niya, L, boy. Yun, oh. Tangina. Tulak pa, L. May scouter sila. Papalabas na to, boy. Magpapalabas na. Wala na, lumabas na. Papalabas na. Maghahati ulit tayo, guys, ha. Tara, pitik MH, boy. Gilang, tara, Triton, tara, liban nga, boy. Liban, potang. Takbo lang gagawin natin. Takbo na nga doon, X-Men Hatred, boy. Iwan na tayo rito. Takbo na kayo doon. Naglilipatan na naman. Nandun na, SAR, magka-clash na. Magka-clash na, SAR. X-Men Hatred, boy. Takbo na ulit kayo doon, SAR. Mag-aati na tayo, gar. Sundutin nyo lang, ha. Medyo makapal yan. Ayun, Wala, naka-tatlo. Wala, takbuhan na naman Apat. gagawin na ito, mga to. Apat Tangina, pala. jogging lang tayo dyan. Nasa R sila, Banjo, kanina nag-clash, eh. Natira pa yung mga MP ron. Ayun, oh. Nililinis na nila, boy. Tangina nyo. Compress, ha. Okay, compress lang. Wait lang, boy. Mag-aabola naman sila. Nasa L. Nakatapak, boy, sa L, ha. Nakatapak, gar. Tara, pitik image, boy. 8, 7, 6, 5, 4. Tara, tulak tayo. 3, 2, tara, push, boy. Ready, 1. Pita mo lang, gar, lahat, ha. Tulak nyo. Patay na si DL, Tulak pa, boy. Tulak pa. Boss agad Tulak pa. gago. Pwesto agad tayo ng pagasolinahan, boy. Pwesto agad gasolinahan. May namatay pa ba? Baka mag-mid tong mga to, eh. Pwesto gasolinahan agad. Makarama. Okay. Ayun na, nakatapak na ng R, guys, ha. Sundutin nyo lang. Hintayin nyo mag-clashing, boy. Okay, nakatapak ng R. Bibilangan ko pag pumasok. Ayun, inahabol pa rin, gay. L ulit kayo. Puking ina nyo. Ay, silang tantanan ng MP. Tara, pitik image, boy. 8, 7, 6, 5. Tara, tulak tayo. 3,
Tulak ka, tulak ka, tulak ka. Tulak Crackers, bilog. dito tayo. Tulak, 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 Tara, tulak. Ready, 5v1. iwan. Up, tulak nyo, boy. Utang ina nyo. Lubog, lubogin nyo, boy. Lubogin nyo, lubogin nyo. Lubogin nyo, Gar. Lubogin nyo. Lubogin nyo. Nasa dulo, nasa dulo, nasa dulo. Sige pa. Lubogin nyo pa. Linis pa, linis pa, linis pa. Ayos yan kumambo. Makro, makro. Pag gasolinahan ulit. Pag gasolinahan. Magmi-mid. Gasolinahan. Dali, dali, dali. Tumapak na R. Tumapak na R. Tumapak R, guys, ha. Tumapak R, boy. Nag-mid sila. Nag-mid, nag-mid. Pwede kayo mabul doon, ha. Tara, pitik MS. Nagar yung Phoenix, boy. Nag-mid yung MP pitik. 3 to, tara, push mid, boy. Okay, push mid, push mid, push mid. Nagar Phoenix, nag-mid MP, ha. Nagiwalay. Okay, tulak, tulak, tulak. Tulak, boy. Beans, boy. Wala na mag-skating. Tulak na. Cut nyo, cut nyo, cut nyo, cut nyo. Bilag, boy. Bilag, bilag. Ready, one. Up, tulak, tulak, bilag, boy. Tulak, gar. Okay, tulak, tulak, tulak. Tulak nyo. Puking ina nyo. Tulak pa, tulak pa. Okay, palag pa, boy. Pasok agad mid yung mga namatay, boy. Okay pa, palag pa dyan, gar. Ubos na, ubos na. Mid lang, boy. Pasok mid yung mga namatay, gar. Dali, dali. Pitik MH, gar. Tumapak ka rin yung Phoenix, ha. Ready, 3, to, tara, file nga. Yung MP, boy. Tara, file. File. Lower ragdan muna, pakapal. Lower ragdan L, ha. Dali, dali. Tulak mo. Yan, kakapasok lang na yung MP, boy. Yung Phoenix nasa R ulit. Ready, pupush tayo bilagayan. 3, 2, 1, tulak, boys. Tulak nyo, gar. Ready, 1. Up, tulak nyo, itabol yan. Tulak nyo, boy. Puking ina mo, sarap nun. Pasok, Ay, El. naubos ni ka. Pasok, Nakuha El. ni Kaya Kara. tulak pa. Bus tayo. Putang ina mo, palag, boy. Gago, maubos tayo, gar. Ubos din sila. Gago, kaya pasok, El. Gago, lalabanan tayo. Kaya nila tayo, boy. Pasok, El, boy. Gago, napapalaban din yung kabila doon, no? Tayo na sinodrex nandun sa kabila. Ay, hindi na. Tara, pitik MH, boy. Nag-bid MP, ha. R Phoenix, boy. Pitek, parte ka. 3, kontra pa mid, boy. Pasundot ako BA jo. Okay, papal. Okay, tulak pa. Diretso nyo nga, boy. Dito tayo papakapal, boy, sa may ano. Sa may ice creaman, boy. Ice creaman lang, boy. Papal. Ready. Skating tulak. 3, to, Ayun na. tara, tulak 1. Up, tulak nyo, boy. Okay, tulak pa, gar. Tulak pa, mahaba buntot na ito, boy. Okay, tulak pa, boy. Okay, tulak pa. Pasok agad medyo mga namatay, ha. Nilalabanan tayo, gago. Pinagati lang tayo, tapos nilabanan tayo. Pukingin lang yan. Malikod pa sa'yo, marami yan. Okay. Tulak nyo na bilog, boy. Tulak na bilog. Dali. Pasok medyo mga namatay. Nasa L na ulit. Ano lagay nyo sa Phoenix, boy? Makro. Tara, pitik MH, gar. Ready, 3, 2, 1, tara. Kaliwa. L, boy. Okay, kaliwa pa, boy. Gago, napapalaban sila sa Phoenix, gar, ha. Okay, kaliwa, gar. Gago, pumasok agad sila. Ayok dun, gar. Papal nga muna. Dito lang. Makro ka. 3, 2, 1, tulak na, boy. Tulak. Para maganda wave. Okay, tulak nyo. 1. Up. Putang, ina mo, wasak tayo. Tulak, gar. Tulak pa. Wasak ata. Kabilaan, ha. Puking ina mo. Okay, tulak pa, boy. Panalo. Gago, wasak tayo, boy. Palag pa. Pasok L nga agad, boy, mga naman. Nati kami, nandun yung hatred sa X-Men sa kabila. Parehas kulang sa bilang na to. Pasok L, boy. Pasok L. Uy, gago pa malagay, gar. Yung mga nareso, boy, lumaba kayo. Palag pa. Ay, dito na kami. Wala na yan, boy. Sinakal na Panalo namin ka ng na, todo putang yan. ina mo, Kara. 600 na yan. Ang ina ka. Let's go. Tara na. Saan kayo, Wala Sai? na. Ubos na. Nagaryosi, boy. Nagaryosi. Asa Saan nga kayo? kayo? Saan kayo? Nasa Tara, L. damage, boy. L kami, best. Ready, 3, 2, tara, tulak nga, boy. L to doy. Nandito Okay, sila doy. baba. Gago, nasa R yung MP, boy. Baka pa nyo yung tropa ron. Wala na. Baba, gar. Tara, Baba. sama-sama na ulit tayo, boy. Pasok kayo, R. Tara. Sagot, Sama-sama wala na. kami image. Nag-image ka na, san? Sundot Yeah, ako. Isa lang, siyempre pepes na. ka. Dalawa na. Okay, pasok kayo, R. Sama-sama na ulit tayo, guys. Puta, ano sino yung Smoke, tumagos smoke. doon? Tara, angat tayo, ha. In 3, 2, tara, angat na, boy. Yung angat, klaseng doon, boy. Yung angat pa. Bobo yung Phoenix, nilalabanan din nila ng Anli yan, eh. Hindi tayo maabot, eh.
Compress lahat, boy. Compress lahat. Sama na lahat, ha? Sama na lahat, boy, ha? Oo. Okay. Tara, pitik MH, Gar. Ready? 3, 2, 1, tara, baba. Eh, may smoke. CD rin si smoke. CD pa, pinitik na eh. Okay, baba, Gar. Ayun, si Sunny daw. Compress boy. Kaliwa. Sige. Kaliwa, boy. Okay, liban. Liban. Okay, nagabulan sila, liban, boy. Liban, papal sa baba, ha? Papal sa baba, boy. Papal. In 3, 2, 1, tara, angat. Angat, boy. Ito, kanan, tulak 1. Up, gawin na nyo, MP, boy. Bildo. Nandiyan yung Phoenix sa Jo. bilog. Kanan lahat, boy. Kanan lahat, Gar. Kanan. Ready, harap likod, harap na. Harap na likod. Tulak Phoenix, boy. Ge, tulak Phoenix. Hinarang nung Archer party, boy. Ge, tulak na. Tulak nyo. The yellow. Pasok yung mga namatay, boy. Patay na. Patay. Wala na. Sa land, eh. Ge, tulak L, boy. Kita tayo, boss. Pasok yung mga namatay. Linis pa, palagpay mga ba, MH, boy. Pasok. Wala na chance makahula yan, Des. Bas lahat, Gar. Bas lahat. Ge. Bas pa, boy. Tara, pitik MH, Gar. Ready? In 3, 2, 1, baba. Gago si 100 na lamang ni Karen. Wala na yan. Okay na yan, Gar. Thank you, son. Liban. Liban, Gar. Gitna lang tayo rito, ha? Ge, liban pa. Ge, gitna lang, boy. Dito lang. Harangan nyo nga itong baba. Ge, harangan nyo yung baba. Magkaklas ito sa taas ata. Kabidyo. Umigot ata ng result. Ay. Kaya no, nasa taas yung mga tanga, oh. Kita sa the road nyo, boy. Ay, sorry. Hindi ko kita rin. Ayun, kita ko pala. Wala, may na yung drone mo, gaga. Ready. Kaliwa tayo, boy. 3 to, tara, kaliwa. Huwag tayo mangat, boy. Sinusundan kasi sila ng Phoenix, eh. Dito lang, gitna lang, boy. Gitna lang. Patay na naman si Lielo. Sasabihin na naman ni Hinog, Ted, sinasaan na naman ng Phoenix, na? Sabi, pinagtutulungan na naman. No? Pili hinog. Ready, ah. Ready, boy. Residential nga. In 3, 2, 1, pasok residential, Gar. Ayun na, nag-glass na, boy. Angat kaya, kanan. Puking ina na ito. Angat kanan, Gar. Angatin nyo, Gar. Andiyan Madepota kayo, ha. Abot kayo dyan. Ready. Angat, madepota kayo dyan naman. Up. Angat pa, Gar. Linis pa. Boy. Gago mo kombo kaya. Linis pa. The yellow, lumayo. Yan, crossing kita, boy. Gapang na lang. Oo. Gapang na lang, boy. Crossing lang, ha? Uy, crossing lang. Wala na magbibilog, boy. Wala na yung mo. Compress, Gar. Kasing gano'ng MH boy sa command. Tara, pitik MH, Gar. Ready. Baba tayo, 3. Tuan ba na, boy? Flashing sila sa L. Wala na tumo. Okay, kaliwa. Siege nga. Paluin nga natin. Nag-server restart, eh. Duda ako rito, boy. Flashing nga natin. Paluin nga. Tapos nalasit, no? May kulangot sa gitna. Makro ka, boy. Makro ka. Pail. Look, CDMH, tara. Tara, pitik MH, Gar. Pitik. Yun, sakto lang. Ready. Angat tayo, 3. Tuwan, angat na, boy. Angat, bilog. Angatin nyo, bilog. Clashing na dyan, ha. Abol ka. Wala, papagurin nila tayo, boy. Kakaabol. Habol kayo, Gar. So yung the yellow, patay na. Wala na yan, boy. Talo na. Wala na yan, Des. Busangot na naman yung mukha ni Tendo niyan. Tapos si Bon nakanguso. Gago kaya, huwag mo nang tauhan niya, maawa ka naman niya. Wala na, nasar na naman sila, boy. Putang ina, bahala kayo na dumiskarte, boy. Tara, 3 ton, tara, baba. Baba, boy. Crossing lang, Des. Sa crossing na pa-PMH. Dito, upper lang. Ready. Pitik MH, Gar. 3, 2, 1, tara, baba. Magbabantay na lang si Gar. Laro na lang kayo. Wala na. Radio. Babantay ako ng Siege, boy. Yung mga sasama sa akin, boy, dito lang kaya. Doon yan, Arno. Tara, diretso. Laro mo na kayo, boy. Tatawagin ko na lang kayo pag dalawa tayo. Okay. laro mo na kayo, mga gusto maglaro. Yes, boy. meron ako sa'yo. Sige, mag-mic kayo, boy. Mag-mic kayo, huwag kayong mahiya. Tara. Presyo ako. Radio. Sabihin ko na lang sa inyo, boy, kung saan. Radio. Oh, Ready, ready, 1. Up.
1, Putang ina mo. Tangin mo, Liel. Patay ka na naman sa akin. Phoenix ha, tumatapak na Arthur. 1, up. Gago, naka-preso ako. Sorry, sorry. Reso doy, reso. Naka-preso ako. MP nag-L ha. MP nag-L boy. Ito, Ah. ito. Ay, wala Ano, pa. Tara, MP? Ayaw. Nag-L Labas ulit. kayo. Labas kayo doy. Yung Phoenix ng MP boy, nag-L yung MP ha. Yung Phoenix nasa arpa ata ulit. Tayo natin episode natin, Jo. Tenjo. Wait lang. Wala dito yung Phoenix, gago. Mid Ako Tara, mid. Diyan Wala pumasok nga, yung... MP nga lang Rawal. yan boy. Gago yung Baba Phoenix, na, bahala kayo, try. mamamatay kayo dyan. Phoenix, may luro Rawan, ako. up. Oy, may luro ako, Phoenix. Lumabas ako, bahala kayo dyan. Oh, Sauragi. Labas! Kita mo! Sayang niya! Di tayo nagsync. Putang ina nun. Iso, tara Iso. Ano nyo, maglaro kayo boy. Huwag kayo magpaubos mo. Ano, compress ka lahat na nasa baba boy. Lahat na nasa baba, compress ka, macro ka boy. Dali gago, compress boy. Tara, pasok, El. Gago, manipis Tara, tayo tara. boy dito. Punta na kami dyan dito saya. Ready, harap kaliwa boy. Harap boy, ready. Pasok kayo yung mga naman Ayun, oh. boy. Ready, Dito yung MP, dito yung MP. Angatel. Sayang, putang ina mo. Angatel boy. Ang konti natin, Sai. Angatel. Gago, nireso pa ako nun, no. Taragis yun. Angatel, ba't wala nag-image boy? Image nga, Jo. Nice one. Gaya, tulakal boy. Tara, pasok, El. 3, 2, 1. Tulak niya boy. Puta ka naman, Lil. Wala na, nasubsob na si Lil boy. Ayun, Nasa L pa rin ha. Putang ina. Gaya, tulak pa. Patay Tulak ko pa, patay na Sikan. si Liel eh. Gago, boost kayo ah. Speed up doy. Huwag na. Pasok pel boy, pasok pel. Wala akong vision sa baba ah. Pasok pel boy. Nagsilabasan mga tanga. Nagparasay ah. Ge, pasok el pa boy. Macro ko. Gago, nalutan ako. Pasok el. Ako press pa boy. Tara pitig Gar. Tara, bantay na lang tayo sa baba. Pukot ina. 3, 2, 1 baba. Asan na si Range boy? Tara, Banjo, ikot tayo. Mid. Tara. Tara. Gaya na lang banjo para mag-enjoy kayo. Ge, baba. Kanan boy, kanan. Ba mag-seed sila eh. Burnek, tara makasunod ka agad, Burnek. Office ka, sipahin nyo nga 1. Tira back lang muna. Nagsisis boy. Atras. Sige. MP ah. Wag. Macro ko na. Focus muna doy. Wala na image doy. Takas doy. Sige, atras Gago, muna. meron. Kala TP. Wala. Mamaya na. Gago sa'yo lang yun. Kanan, tara, ready, 1. Putang ina mo, nagkagulo na gar. Tulak nyo na MP boy. Gago, nagkagulo. Tangina niya. Tangina niya, Wasak MP dito saya. Wasak. Macro ko muna boy. Wala na kayo MH oh. Tara, sunod tayo doon. Liel, oh. Liel, kabilang kanan pa. Boy, makinig muna bawas yung siege boy. Boss yung siege boy, tara dito Ano man tayo. pasok kayo na mid baba kayo. Mamaya na bawas yung siege. Bantay muna natin. Wait lang bes, dito muna kayo. Pasok medyo mga namatay boy na hindi na reso baba kayo. Ano, grabe yung uncle nun, 1-8. Oy, dito na, dikit na kayo. Gago nakabukod naman ng Discord to sila. Hindi kami. Hindi sila yung mga 8 boy. Ano, tara, Banjo. Dito, Mick. Huwag mo na kayo tulak boy para sa Discord. Huwag mo na sa akin, huwag nyo sundan nyo iba. Ano ba? Boy. Wag na muna siguro doy. Bawas yung GH. Rapid damage boy. Ready kaliwa tayo, 3 tara kaliwa. Yan, nag-GGH ah. Gago makakat tayo. Kaliwa pa. Kaliwa pa MP boy. Tulak. Tulak nyo. Ang ina nyo. Gusto nyo pa yung sa likod. Likod Phoenix. Kaya tulak mo na. 3 tapos Phoenix boy. Phoenix. Bakit na reset tayo? Tulak pa. Yung mga FS boy. Tara boy, tapakil. Tapakil boy lahat. Dali, SP na nga iba dyan. Tapakil gar, gago ba? Siege boy ah. Wala pala yung Phoenix boy. Tara 3. Tara pasok nga boy. Pasok. Dali. Bawas din yung Wait lang, putang na, naiwa ko. Lalabas lang ako. Saan yan, L, no? Ready. 3, 2, 1. Tara baba boy. Baba. Kaya baba. Ito yung mga FS nila boy. Kaya baba gar. Baba boy. Sabi lang, Rebit. Kaya baba. Gago mo si ah. Tayo nasa seed sila. 50-50. Patay si Lil, gagi. Tira back lang, ready 1. Tira back lang ha. Gipa. Ubusin nyo MP boy na malag. Tulak nyo nga MP boy. Tulak. Boss. Deny boy. Deny nga. Dinay na doy. Deny. Compress gitna lahat boy. Treso patay. Baka may bumabanat pa iba. Ay, Yeah. 7 no? Gago si Kara pa na alasit no. Compress gitna boy. Compress. Tara pitig tayo Miss Gar. Ready atras nga residential 3.
Tuwan, atras nga, atras. Atras, macro ko, residential boy, dito. Lang, Kaliwa, saan na kaliwa, yung kaliwa. isa naming epis? Gago, namatay pala. O, tara, kaliwa pa tayo, Trito. Tara, Umi, kaliwa Umi, pa, kaliwa pa. Tang, ina nyo, makukuha ng patahin ng 6. Makinig muna, makinig muna. Dito lang, macro ko lang boy, wala akong vision ah. Wait lang. Laban yung, gago. Si Aizen. Dito lang muna boy, wait lang. Oh, gago. Wawa naman to. Oh, bibig Ready boy, MP pa. Miss Garly pa tayo kaliwa. In 3, 2, 1, kaliwa pa boy. Gago, hindi na nag-image yung mga parte ko. Boy, tangina ni Renz, naglalaro ata sa AP7. Dito lang boy, balik. Gago, gitna lang boy. Gitna lang, dito lang. Ay. AP7 na ata, ba nag-war dito ah. Layo na ng lamang, oh. 800. Sa taas sila sa skating ah. MP. Gila, ako na alam ko dyan pumasok. Compress car, pitik na image boy. Yun, very good yan, Doy. Sino nandun sa... Walang tao residential. Okay, pesto lang mo na. Secure na natin itong Siege Boy, mababa tax na ito eh. Hmm. Hindi dito sila sa Pedes pa rin, Sai. May Baba naka-hot seat na. pala kay Idol Lodge Dev. Baba na, Ang si baba na Madam dyan. Color. Baba na, ayaw na saya. Ready. Harap lang boy, harapan nyo lang. Ready. Ready lang, pitik nga image Kapag ka. utusan lang, Tapong ni Burnick. Boy, huwag kayo dyan sa gitna, ready one. Up, tira back lang boy, wala lalabas ha. Phoenix Tira back pa, lang boy. pushing yata sa inyo. Pushing Boy, yata sa likod, inyo. Phoenix Likod. ka. Likod. Sabi sa inyo, wala lalabas boy. Pigil, Doy. Harap, para sa pa tayo likod boy. Pasok na. Ba't umakyat pa, Ay, uy? naawat na yung Phoenix. Pasok boy, pasok. Reso pa tayo. Reso. Huwag kayo lumabas boy, pesto lang. Gago yun ah, parang sink yun ah. Reso pa tayo lang boy. Mangat pa nga MMR ko, Jo. sa akin din. Dadagdagan. Kawawa, bes. Resin nyo nga si Smoke Boy. Okay, dito Wala lang eh. ulit boy. Wag, gagang ano. Hindi ako lang. O tara, pitik tayo, Miss Gar. Pitik, ready. Ready, macro ko, ticket. Angatin natin to. Last minute naman eh. Gago lang sa Sunny. Ready boy, in 3, 2, 1, angat. Huwag wala tayong image. Angat boy, angat. Dikit din si MP sa likod. Nasa likod. Angat boy, ready one. Up, tulak nyo Gar, tulak nyo. Gago na, pag-gira na kami dito. Tulak nyo pa. Ay, dito pa Phoenix. Phoenix likod oh. Ako na, patay na. Tara dito, Mick. Harap likod. 21. Phoenix daw. Up. Tangina mo, fake news. Sa baba, Yun, sa baba. nakatag, Doy. Nasa baba. Ay, Sa baba, Doy. Likod niyo, Doy. Wala na, ubos na sa amin. hindi pa. Yes. Ubos sa amin, Doy. Ubos sa amin, Doy. O, ano, ilan lang tayo dito, kalbo. On up. Ito no. Nice, Nice, G. nice, Nice, G. G. Guys, Nice G. Nice G. Congrats, Kara. Congrats, Okay na Kara. ina mo. Ina mo, nakasurvive kang tanga. Congrats. Nasa kalyog, ano po. Kawawa yung ano, Lil eh. Tangina lap trip ang puta. Nag-enjoy ako dun, Jo ah. Ganun kaya gawin natin sa CP2. Nice, G. Salamat sa viewers. Nice G, nice G. Bukas ulit. Shoutout kay Kuya Nel. Di na mauulit, Kuya. Tapos na. Tapos na eh. Well